Maremu ke ni silamaxu ŋomunŋu ɲa yi. Tuwanu ŋa ra yogo dari, i da ko nanti silamaxu ŋa a taxunten ni ko gomunŋu karagiya kamma. Awo hanaŋa a ya ni batiye ŋa na baranaxu kamanen na ŋa ni tabaraka wa taala. A ya do batiyen nan xawa. A batiyen ga seren na hana, a batiyen balaxun ga seren torono. Do xifaren xa na dankanaxu nanti Alla a xi hare ɲani, a komi ɲani. Keni hanaŋa, hillandinŋa na sallun xanu sigindi ti moxonŋa sallu karagi. Salle hanan callen do laxan calan calle. Nan daga wala wutiron callenŋa, saxon callenŋa, fajirin callenŋa. Sikkandinŋa a ya ni na liti jakkanŋa. Na jakka liti xo sariya ŋa da ɲamari moxo be. Naxatandinŋa a ya na sun xason jumu. Xaso be Alla ga da xere xere ti sumenŋa. Karagandinŋa a ya na li Alla kompenŋa na li hiji. Yemmen dangani kebe a ga kata dangani. O Alla ɲagana arno dema.